are and the biggest sky, greenest hills that I have ever seen. These old stone walls and the ones they're holding, the only place I wanna be. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive. In the dark, when the summer sun has set down all the heat of all the day has warmed the ground and the earth beneath your feet, and watching the fireflies in the night. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive. Never could forget those sounds as they can wash into my ears, coming strong, a river running through me, holding on to what's still here. Catch that light as it comes shining. Morning! Nadaon nyo man kamo, gusto nyo English gid hindi Bisaya. Mga maalam di man Ma'am Eden imong mga constituents diri sa Barangay San Jose. English gid na dapat. So sa aton nga author gid nga nagapalangga kanaton na kung sa diin anang kabubuton, anang huna-huna dari gid diri kanaton manakara, but it so happen nga hindi naton nga mga malikawan, no, sa mga may mga tiyempo nga hindi naton malikawan nga may mga emerhensiya ganiwa sa diri manakara. But aton gid nga pasidunggan ang nagpatikaso gid kara ang inaliwat ko ang author karang serbisyong makatao nga nagaserbisyo diri sa Banwa Tamindan, Honorable MacArthur Valimar. Siyempre ay imaw sanda man na karato, di ko lang pag-ihambal kung sa diin nga lugar, imaw man sanda itara na nga ti ayon ni Ma'am Duna Tupas Valimar nga dapat yaan dari man sanda. But ang mga sungay nilahala ko nga hindi gid naton malikawan. Pero sa liwat andang kabubuton dari gid diri manakara sa Barangay San Jose. Ang aton nga mga municipal official labi na gid sa nag-spearhead karang nga serbisyong makatao, ang aton nga serbisyong makatao coordinator, ang kapariyo nga itsura ni Mayor Mac, ang secretary ni Mayor Mac, si Ma'am Ninis Valimar. And of course, sa aton nga mga municipal officials at our SB members, dari manakara, si SB Jonathan Guillermo, SB Iboy Lyson, SB Henry Billy, SB Mia Villasis Distura, SB Kling Advincula Laurino, SB Amboy Vista, SB Reggie Villasis, SB Inday Balakyo. Ang kaupod ng naman naton manakara ang team leader Itamindan Response Unit, si JT Benz Vista, ang manghod ni SB Amboy. Ang sa aton nga mga department heads, dari sa aton nga MHO, mga aton nga health workers, headed by Doc Meriel Kapunan. Dari man si Doc Rachel Ang. Sa aton nga local civil registrar, si Ma'am Lovelyn Laurino Barinos. Sa aton nga mga men in uniform from military, from 3rd Infantry Spearhead Division, 3 FAB, at 3rd Signal, at Santo Rosario Detachment, dari sa palakpakan ta. Ang aton nga Jamindan Police Station headed by Police Chief Captain Jubert de los Reyes. Ag ang ginpadala gid ni Governor Otto Castro from Ambusa Hospital, from Provincial Health Office, dari si Ma'am Suset Henon. Bago nga nagabot. Kay ikaw na ang aton nga Chief Nurse sa Mambusa Hospital, aton gyapon nga kasimanwa, si Ma'am Darlene Orbigo Ricaforte. At siyempre, hindi ko yung pag-isa-isahon siguro ang aton nga ahensya ay hindon, ihala man ni Ma'am Nines ang mga services naton. Siyempre, sa suporta gid nga nag patikaso duri, nag-aksiptar, kung wa kananda, wa gid ang serbisyo naton. Unahon ko ang aton nga mga barangay officials sa bugos na puwersa at barangay kagawad headed by Barangay Captain Tutong Graciadas. Kaimaw ang aton nga mga barangay volunteers, BHW, aton nga mga barangay tanod. Palakpakan naton sanda. Ang nag-akomodar kanaton duri sa manami nga lugar, it San Jose Elementary School, ang mga guwapo, ang guwapa nga mga teaching staff nga dari sa nasa una nakapula, no? Headed by our teacher in charge, Ma'am Eden Castro. Sino? Dari man gali si SK Liander. Palakpakan man naton siya. So sa liwat, good morning. Sa liwat ang pagpasalamat it local government unit nga natigayon naton diya. Ay actually ika-18 ka barangay nga ginahiwat diyang serbisyo makatao. So 18 yun ka barangay. So hindi basta-basta. Sa 30 kita ka barangay, siyempre gina-schedule man ganday Ma'am Ninis diyang serbisyo makatao. Diya nabunag sa mga siguro 3 years ago tungod nga nakita it aton nga pinalangga nga mayor nga ang serbisyo it local government unit igatao or magaserbisyo sa kabarangayan. Manami nga mga ahensya nga dari it manakara nga ang pagkasayod ko nga pinasahi nga barangay San Jose ay may x-ray taton diri sa barangay San Jose. So palakpakan naton. Ang aton nga legislative body nagadihon it ordinansa nga matigayon dya, no, paagi sa ordinansa ay hinali nga ibang tana ang magapungko sa munisipyo padayunon nga padayunon na dya. So dari ang aton nga SB Committee Chairman on Health, SB Henry Billy. Sa 18 ka barangay nga nag-ubra yon, ang serbisyo makatao, nakita ginamon nga luwas sa makabulig sa tawo. Ang nakita kong essence o spirit karang serbisyo makatao is ang pagbinuligan. Pagbinuligan it probinsya headed by Governor Otto, ang munisipyo naton kay Mayor Mac Malimar, paidalom sa aton nga kabaranggayan, pa sa mga barangay volunteers naton, sa pamuluyo naton, sa mga national agency like ang aton nga DepEd. So nakita naton ang paghugpong, ang pagbinuligan nga ikaserbisyo nga igatao naton sa aton nga mga pumuluyo. Sa liwat, hindi ako durot hala ay sa ako excited yun kamo sa mga serbisyo nga ikatao kaninyo diyang adlaw. Sa liwat, may ayad nga agaon kanaton nga tanan.